Chini Tiprasa Rwng Tv Tiprasa Dosra Dev Memorial College Kuai o Sikangon Norok Bujago Hni Koktomani Bisingti Rong Nugimana Abunai Rongka ABP ni Borogrok Amono Shelemung Punugui Abunai Rong no Romdi Hni Tini Kuai Hankor Pasingo Strike Hykhe Rwng Tv TISF Botolo Hingke Jingantike Kereng no Khanao Chini Tiprasa Student Rok Chini Tiprasa Rwng Tv Hykhe Bujago Hni Hingke amo belai khewana masingsa Waisangni musango wainingni musango haima mangmar marang tomole salaye olokhe deli dang no hainyo Chini Tiprasa rokai tongna jala na porima jaga dang thung na tongwi chai thangnani hamkrai krei developing ya hingke tabo wanchugnya sidi sungrung khai tongman jagao se hykhe problem rok face khlaina nango hingke amsu glangma asuk generation sungpanjiwi jawi thangnani o Tripura hao bahike tonglanyai na chini kok no jung romani script bai suinyani bagi sanma bo jung manya chini amani kok chini isa singnai jung bo script bai jung suinyani amusuri se sung chini icha teke suinyani rizagi hangkai wanchogina chiri jung bo jago sogika amani bagin tabu college school ko Chini Tiprasa Rwng Tv jungjal tai kwbang ma problem face khlaima tongo not only Tiprasa Rwng Tv Tiprasa joto na burishik na bora na serai na okra joto no anike problem face khlaima tongo tabu Tripura hastewa tongnani hingke amono belai khewana masisa जों chini hawa tongna se amsake kosto bhilman ke tongna nango hingke thinang obuting no amse amsung nogi tongi siri se Tiprasa rok baksu buksu thancha no hamjagya thancha o tongna naya wana o Tiprasa rok ni hykhe jungjal asa hemeni amono wanchugo neke belai khewana masingsa te belai ke kirima singsa tabuk se hykhe khaijak tongo hingke thinang future obuting no this is the only one reason why we are need to separate state katal haste sarmani karon mono je amoni bagini sawo nijini sinimung tongna hingke nijini ha tongna nangnai nijini haste tongna nangnai amoni bagini chini hakrei जों Tiprasa rok Tiprasa da hini hinjak buibai tribal che hini hinjaku ST jai khaija gya amoni bagino जों thancha bo krei amoni bagino school college rok hykhe जों problem face khlai tongna nango tabo amo bo kaisa reason tongo जों Tiprasa rok thancha tongna nangmani amoni bagini Tiprasa rok ni kokno Tiprasa rok ni thina no wanchugo neke belai ke khakhamo angkha tinini video amsuno ang tini asuk video call kho khaimali atam himla ang tini kisa busy tongo hambai